Invitasion pou partisipasion. Konstitision Repiblik Moris. Konstitision Moris an kreol. De trwa ti kestion pou koumanse. Eski ou ti a kontan kone ki ena dan Konstitision Moris? Eski ou ti pou kontan lir Konstitision la ek tann li dan ou prop langaz? Eski ou ti pou swete donn koudme partaz seki ena dan Konstitision la ek lezot abitan Repiblik Moris? Si ou finn reponn wi pou sa trwa kestion la, nou invit ou dekouver Konstitision Moris an kreol lor kreolrepublikmoris.wordpress.com. Pou partisipe pou pret ou lavwa, kontakte nou lor 42 80 69 7 ou 57 54 58 46. Oubien zot kapav kontakte nou lor email constitutionmaurice@gmail.com. Dat limit pou inform nou, se le 31 desam 2024. Bann dimoun ki finn deza exprim zot lintere, pa neseser reekrir.